Bonjour, je m'appelle Maëva, je suis éducatrice de chiens guides d'aveugles. Aujourd'hui, avec Omega, je vais vous montrer comment on passe un passage piéton. Cherche les lignes, ça signifie que le maître de chien guide va demander à son chien de lui trouver un passage piéton pour pouvoir traverser. Omega, en avant et cherche tes lignes. Le chien va devoir s'asseoir juste avant de traverser pour faire une mise en sécurité. Pour le chien, indiquer un passage piéton, c'est pas compliqué du tout. On passe par la récompense et du coup, pour lui, en fait, c'est un jeu. Très bien ça, voilà. Tout comme celui-ci, les chiens connaissent une cinquantaine d'ordres qui vont être très utiles et indispensables dans la vie des maîtres de chiens guides. Et on est très fiers de leur avoir appris. Les chiens guides, c'est ouf.